يا حبيبي يا محمد. الحمد لله تعالى على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته جميع الشعب الكرام وحضار جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والنادسين القرآن بشير النسل الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وعصوصا سيدنا سيدنا محمد سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان علي بن سيدنا علي زين العابدين وإلى الله الإمام زين العابدين ورحمه حسن بشير سعد بن سيدنا بغداد وإلى أبي بن مالك شافعي أحمد بن حنبل وإلى أبي الحسن أشرف وأنصر الماتريدي وإلى أروى الإمام بحر الراجي وإلى حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى أروى سلطان الأولياء الشريف شيخ عبد القادر جيلاني وشيخ بن المخدومي وشيخ محمد سلمان الباني وشيخ محمد رشد بن عبد الله كرمين البنجري شيخ عبد البنجري وشيخ محمد بن عمر البدني وشيخ زين الدين عبد الصمد وشيخ علي بن عبد الله شرواني عبد بن البنجري شرواني عبد سلمان مولى شيخ محمد سن ترمذي وشيخ بن ابي زكريا وشيخ اسماعيل شيخ محمد زين بن عبد الغني جميع مشايخنا معلمنا واستاذنا ومدرسنا جميع بنيماتنا جميع دين جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا العابدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala murid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabban bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabban wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqad qala Allah Ta'ala fi mahkamil mubin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim
wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul kita, beriktikaf kita, berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu sholat fardu isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan mengaji atau belajar ilmu yang salah satu kita diwajibkan untuk belajarnya, yaitu belajar akan ilmu usuluddin, ilmu tauhid, di dalam kajian kitab Sirajul Huda di halaman 15. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ulang sedikit. Dan ketahui olehmu, ujar sidin, ujar musannif inilah, bahwasanya iradat artinya kehendak, dan amar artinya suruh. Iradat kehendak, amar itu suruh. Keduanya ujar sidin berlainan hakikat keduanya. Jadi antara kehendak dan perintah itu berlainan hakikat keduanya. Dan bercerai keduanya, artinya terpisah keduanya. Tiada lazim berhimpun keduanya, kada tak kumpul antara iradah dan amar. Nah, kada lazim berhimpun. Bersalahan bagi orang Mu'tazilah sekira-kira berkata setengah mereka itu. Jadi sebahagian orang Mu'tazilah itu berkata bahwasanya keduanya satu. Iradah lawan amar tu ujar sebahagian orang Mu'tazilah ada yang mengatakan itu satu, tiada lain. Namun ada pulang yang mengatakan setengah mereka itu, ini orang Mu'tazilah juga, bahwasanya iradah itu melazimkan bagi amar, kehendak itu melazimkan bagi perintah.
Ini sama ini perkataan orang-orang nang tergelincir, orang-orang nang i'tijal, orang-orang Mu'tazilah. Maka sebab itulah berkata mereka itu bahwasanya Allah Ta'ala tiada menghendaki akan segala kejahatan. Lalu mereka berucap mengatakan bahwasanya Allah Ta'ala itu kada menghendaki akan segala kejahatan, maka segala ahlu sunnah napa jarang mengkhawatirkan madhab segala mereka itu atas bahwasanya Allah Ta'ala terkadang menghendaki akan suatu. Nah, jadi orang ahlu sunnah mengaturakan kita nih orang ahlu sunnah kayak ini berpendapat bahwasanya Allah Ta'ala itu terkadang menghendaki akan suatu padahal tiada disuruhnya. Tuhan menghendaki akan sesuatu padahal sidin tiada disuruhkan dengan dia. Seperti kafir. Kafir telah kekafiran orang na ta'alluq dalam ilmu Allah dengan kafirnya. Sudah dalam pengetahuan Allah orang ini kafirnya. Seperti Abu Jahal. Dan terkadang disuruhkan dengan dia padahal tiada dikehendaki akan dia. Seperti iman mereka itu. Disuruh haima ujar kita membawai orang kafir itu supaya beriman, tapi Tuhan dalam pengetahuan Tuhan kada dikehendaki. Dan terkadang dikehendaki akan dia serta disuruh dengan dia. Ada yang dikehendaki dan disuruh dengan dia. Seperti iman orang yang telah ta'alluq dalam ilmu Allah Ta'ala dengan imannya. Seperti Abu Bakar Siddiq. Dan terkadang tiada dikehendaki dan tiada disuruh dengan dia. Seperti kafir mereka itu ini kada dikehendaki dan kada disuruh dengan dia. Ya nang kafir sahabat deh, kafir Abu Bakar. Dan bersalahan pula ulama pada harus disandarkan segala kejahatan kepada iradat Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Ini ulama berselisih pendapat. Nah, bersalahan nih ulama pada harus
harus disandarkan segala kejahatan kepada iradat Tuhan nih. Seperti misalnya berkata iya, telah dikehendaki Allah jina si Zaid itu. Ini misalnya dipandir, memang dikehendaki Tuhan juga jadinya tuh bejina. Nah, ini pandir nangka ini nih. Dan memang dikehendaki Tuhan juga aja si anu itu kafir. Jadi inya ini mepandir, ujarnya si anu itu dikehendaki juga berzina, si anu itu dikehendaki juga mabuk, si anu itu dikehendaki juga kafir. Nah. Ini misal ada ucapan nangka ini diucap nangka ini nih, dasar dikehendaki juga aja ini tuh bajinah oleh Tuhan, dasar dikehendaki juga aja si anun itu memang kafir juga. Nah ini ujar ulama ada yang memandahkan harus saja segala kejahatan. Nah itu disandarakan tadi kepada iradah Maula Subhanahu wa ta'ala. Ya nang contohnya kayak tadi, dasar dikehendaki juga jadinya itu berzina, dasar dikehendaki juga si anu itu kafir. Nah, namun ada sebagian ulama mengatakan kada harus, artinya kada boleh nih dikatakan nang demikian itu, dasar dikehendaki Tuhan juga inya itu jaba zina, inya itu mabuk, inya itu mengkonsumsi narkoba, dipandir nangka ini nih. Nah setengah ulama memadahkan kada harus, kada boleh dipandir nangka ini. Nang ulama mengatakan harus mengucap nangka ini berdasarkan karena segala sesuatu itu daripadanya Tuhan. Maka ujar musannif, dua kaul ini dhaif, dua kaul ini lemah. Kadusah gen maumpati kaul nang lemah nih, cari kaul nang kawi aja, kaul nang kuat. Nah. Jadi ucapan nang dua nih, nah ini lemah. Maka kaul mu'tamadnya, kaul nang diperpegangi, ada baginya perbedaan. Maka yaitu harus dikata akan dia pada tempat berguru dan mengajar. Kalau ranahnya berguru dan mengajar supaya paham tapandir nangka ini. Nah, karena hendak memberikan pengajaran, karena hendak belajar bahwasanya segala sesuatu itu dari Tuhan. Al khairu wa syarru minallah. Apa saja kejadian nang baik ataupun nang buruk itu sabarataan diapai dikehendaki Tuhan. Ini mun pandiran kita kayak ini kita nih ranahnya belajar. Amun kada dijelaskan nangka ini kena seolah nah kita bakal yakinan nang kada baik itu kada dikehendaki Tuhan. Tapi
di luar daripada majlis belajar, ranah mengajar dan belajar, kada boleh dipandir ini. Pahamlah? Men sudah mengerti ini uskut kalamai, bila di luar itu kada usah lagi berpandir, bahaya. Dasar dihendaki Tuhan duanya tu bejinah, dasar dikehendaki Tuhan duanya tu mabuk. Itu kada usah dipandir mun di luar daripada pengajian, di luar dari ranah belajar dan mengajar. Ini suul adab. Apabila bisa meremehkan akan syariat, bisa jatuh kepada kemurtatan orang yang berpandir ke ini. Al-muta'alliqat bi jami'il mumkinat, yang ta'alluq keduanya yakni kudrat dan iradat itu dengan sekalian mungkin, yakni dengan segala perkara yang harus adanya dan tiada dengan sekira-kira bersamaan padanya bangsa ada dan tiada, akan sebagai ta'alluq suluhi qadim, tiada ta'alluq tanjizi qadim dan ta'alluq tanjizi hadas, karena keduanya tiada menghabisi segala mungkin dengan ta'alluq tanjizi qadim dan tiada dengan tanjizi hadas, hanyalah dengan suluhi qadim juga. Dan bermula makna ta'alluq itu apa gerang ya arti ta'alluq itu? Ta'alluq itu yaitu menuntut sifat akan perkara yang lebih atas dirinya jat. Jadi ujar sidin nangaran ta'alluq itu di sini menuntut sifat akan perkara yang lebih atas pada diriannya dengan jat. Artinya nangaran ta'alluq tuh menuntut sifat akan perkara yang lebih dengan zat. I'lam ujar sidin, ketahui olehmu bahwasanya segala sifat ma'ani itu setengah daripadanya barang yang tiada mempunyai ta'alluq. Sifat ma'ani ini 7 buting, 7 sifat nya ada nang kadada ta'alluq ke mana-mana. Nah itu jadi sidin sifat hayat. Ini kadada mempunyai ta'alluq. Dan setengah daripadanya barang nang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq taksir. Ta'alluq taksir bahasa kita babakas. Ini ta'alluq taksir ngarannya. Ta'alluq taksir ini yaitu kudrat. Setengah daripadanya barang nang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq tahsis. Nah ini ngarannya iradah. Sifat iradah nih ta'alluqnya ta'alluq tahsis. Amun inya kudrah ta'alluqnya ta'alluq taksir. Kenapa ta'alluq taksir tadi? Babakas saja kita. Jadi maka makna taksir itu yaitu berbekas, dan makna takhsis itu menentukan. Makna takhsis itu menentukan. Amun taksir itu babakas saja kita. Jadi
Maka taksis itu pada kaul nang muktamad berbekas jua pada menentukan. Ini kaul muktamad. Nah, taksis itu berbekas jua. Nah, maka disimpulkan dalam kajian sifat 20 itu kudrat iradat li taksir. Ada di sini alasannya adalah li taksis. Guru berdiri. Nah, ini ta'alluqnya nah li taksir. Ini kudrat, sifat kudrat. Nah, amun inya sifat iradah ini ta'alluqnya ta'alluq taksis. Nah, ta'alluq taksis. Ujar kita bakas nih bekas, babakas. Kudrah itu babakas, kuasa Tuhan tuh kalau dilihat karena ada bakasnya. Nah, ini Tuhan menguasakan nih, berarti ini nampak kalau kuasa Tuhan. Iyalah. Nah, ini nampak kuasa Tuhan. Nah, lalu guru menulis ini nampak kudrah Tuhan, kuasa Tuhan, bekas kuasa Tuhan nih nah. Digarak tangan guru nih nah. Pahamlah? Kita makan, ini nampak nah kudrah Tuhan. Makanya li taksir tadi, babakas, kawa dilihat. Bukan sifat Tuhan nang berdiri dengan zat itu nang kawa dilihat, tapi bakasnya kenyataan bahasa kita. Nah, ini ngarannya kenyataan. Atau bahasa orang dahulu, nah cerita atau kisah kuasa Tuhan, kenyataan kuasa Tuhan nih. Nah, makanya disebut li taksir tadi, bakas. Nah, iradah, nah sifat iradat ini ta'alluqnya taksis jarang. Taksis ta'alluqnya. Nah, namun ada juga yang memedahkan kudrah iradah ini ia li taksir. Ini penjabaran aja. Nang kadada ta'alluq itu hayat tadi lah. Nah, ini hayat kadada ta'alluq misalkan. Ini kita kisah ini sifat 7. Dari sifat 20 ada 7 sifat. Nang disebut sifat ma'ani. Sifat ma'ani mulai kudrat, iradat, ada ilmu, ada hayat, ada sama, ada basar. Nah, basar lawan kalam. Nah, jumlahnya 7. Ini sifat ma'ani. Ta'alluqnya kemana-mana. Nah, tadi ngaran ta'alluqnya li taksir lawan li taksis. Hayat ini kadada kemana-mana. Jadi ta'alluqnya kadada. Karena hayat menjadi syarat aja. Terus lagi sedikit lagi. Bismillah, sambil minuman dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi taksis tadi ujar Sidin adalah menentukan. Namun ada juga yang memedahkan ulama bahwasanya iradah ini, iradah ini nang mu'tamad pada kaul mu'tamad. Nah,
iradah Tuhan itu babakas juga. Nah, tadi kan menentukan, taksis menentukan, arti taksis menentukan. Namun ada kaul nang mu'tamad babakas juga pada menentukan. Jadi bebekas juga pada menentukan. Dan setengah daripadanya barang nang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq inkisab, dan yaitu ilmu, sama dan basar. Setengah daripadanya ta'alluq akan sebagai ta'alluq dilalah, yaitu kalam. Jadi ada lagi sifat ilmu sama basar. Ini adalah inkisab. Ini kita hapus dulu ayatnya lah. Nah, bisa aja lah anu bahasa tulisan Arab nangka ini anu tulisan Banjar aja nah. Nah, lalu ada namanya ilmu sama basar. Ilmu sama basar. Basar melihat, sama mendengar. Nah, ilmu mengetahui, tulisannya sudah paham. Nah, ini nang tiga sifat ini nih, ta'alluq, inkisab. Nah, ujar kita mau ungkai bahasa hulu sungai, membuka. Nah, tabuka beritaan terbuka. Karena Tuhan bersifat ilmu, bersifat sama, bersifat basar, tidak ada yang tertutup dengan pengetahuan Tuhan. Karena Tuhan bersifat sama, tidak ada yang tertutup di dalam pendengaran Tuhan. Karena Tuhan bersifat basar, tidak ada yang terdinding dari penglihatan Tuhan. Nah, ini ngarannya inkisab. Nah, sedangkan kalam, nah ini ta'alluqnya ta'alluq dilalah. Dalil nih. Makanya Al-Quran itu kan jadi dalil. Ini kalam. Nah, jadi kudrat, iradat, ilmu sama basar, kalam. Nang kada ada ta'alluq sama sekali, itu hayat aja. Nah, ini kada ada ta'alluq kemana-mana. Nah, ini kajian sifat 20. Nah, kudrat iradat ini kalau ta'alluqnya ditaksir, ditaksis tadi. Nah, kehendak. Nah, ta'alluq ditaksir dan ditaksis ini kalau dita'alluqkan pulang ini kepada mungkin, mungkinat. Nah, sedangkan ilmu sama basar ta'alluqnya kepada maujudat. Nah, jadi apa aja nang ada, nang ada nih, nah, nang maujud nih, itu diketahui Allah, didengar Allah, dilihat Allah. Apa aja nang mungkin itu bahasa kita, nah, boleh ada dan kadadanya, atau asalnya ada kemudian ditiadaakannya. Nah, itu tuh bahasa kita.
Jadi kudrah iradah ini ta'alluq dengan yang mungkin. Nah, artinya mungkin aja Tuhan mengadakan, mungkin aja Tuhan kada mengadakan. Ini ngarannya kudrah iradah ta'alluqnya. Kada ada aja nang mustahil, kada ada nang kada mungkin dalam hidup ini. Nah, berarti asalnya kadada bisa saja ada, kemudian yang asalnya ada bisa saja pula akan tiada. Berarti ta'alluq nang mumkinat ini kudrah iradah. Sedangkan nang ini ilmu sama basar ini kepada apa-apa aja nang maujud. Arti nang maujud tuh nang ada lah, apa aja nang ada nih. Surga ada, neraka ada, aras ada, kursi ada, nang di langit, nang di bumi bang, apa-apa aja, mulai tanahnya, lautnya, sungainya, gunungnya, batunya, emasnya, berliannya, apa aja isi dunia ini, nah, itu kan berarti sudah maujud, sudah ada. Ini diketahui oleh Allah, dilihat oleh Allah, didengar oleh Allah. Nah, coba renungkan baik. Kalau orang tuh sudah karam nih, orang tuh panak, panak tuh tenggelam dengan ilmu Allah, tenggelam dengan sama Allah, tenggelam dengan basar Allah. Ada linang tadinding lagi. Makanya wali itu diberi Allah kasyaf karena inkisab teh. Nah, kasab tabuka kada denang kada tahu sidina tahu melihat mendengar itu kekasih Tuhan karena Tuhan batajalli, Tuhan menampakkan ilmunya, Tuhan menampakkan samanya, Tuhan menampakkan basarnya. Kada denang tadinding nong di ujung sana kah, nong di atas langit sana kah, apalagi dalam hati kamu aja. Tapi para kekasih Allah tuh akhlak-akhlaknya Rasulullah, mereka berakhlak-akhlak Rahman, kada mau menguyak mengisah tuh kada mau, rekam kene ada mau tahu bunyi sudah melihat. Ketika inya diberi pengetahuan karena melihat batin orang lain, mendengar dengan suara hati orang lain, ini orang nang inkisab sudah kasab. Kasab ini panah sifat Tuhan. Tuhan menyatakan ilmunya, Tuhan menyatakan pendengarnya, Tuhan menyatakan basarnya. Lawan diri si hamba ini, si abdun ini, nang bersih hatinya tadi, nang ikhlas jiwanya tadi, lalu barataan naik kada ada nang tadinding lawan si wali tadi. Karena nang ini tadi kada ada ta'alluq kemana-mana, maka nabi, wali semuanya mati. Selain pada Allah mati. Kullu nafsin. Nah, selain pada Allah aja nang kada mati, nang banyawa nang manapun mati barataan. Maka hayat, sifat hayat Allah ini kada ada ta'alluq kemana-mana. Paham lagi kita? Jadi jangan memedahkan. Ya tadi amun inya nang hayat ini kada ta'alluq kemana-mana, berarti nang mana aja orangnya pasti mati. Lalu aneh kalau anehnya tuh kayak ini, si bungol nih karena jahilnya inya dengan Allah subhanahu wa ta'ala, jahilnya dengan ngaji ilmu nang wajib mengenali akan sifat Allah. Ketika inya mengaji lawan orang, ada seorang nang bakaku dirinya menjadi Tuhan. Akal ini sudah menolak, tapi kenapa mati mau masih? Kan gitu tuh. Kada ada nang abadinya di dunia ini.
kadada nang abadinya nang di dunia nih. Kenapa orang ini mengaku Tuhan, inya nih mengaku Tuhan bisa mati, itu bisa mati kadada siapa aja nang mengaku Tuhan, kadada nang awetnya sampai hari ini, kadada semuaan mati. Masih aja ada manusia yang mau mengaji lawan orang yang aku dirinya tuh Tuhan. Iyalah, nah ini pentingnya mengaji tauhid ini. Modal kita, ini modal kita. Ini modal tuh jangan dianuakan. Harus bujur-bujur paham modal kita ini nang sifat salbiyah ini harus bujur-bujur ngerti. Jadi ajaran pengajian ilmu nang kayak apa aja, bila ini sudah bujur mengerti paham, kada akan mau umpati bisa. Nah, bahkan inya bila diberi oleh Allah kekuasaan kebisaan, inya akan mengajak saudaranya nang takhilaf tasalah itu tadi, diajaknya untuk kembali kepada jalan ahlus sunnah wal jamaah. Kenapa? Karena inya, nah kan ini penting lah, kan wujud nih nafsi, nah wujud nih sifat nafsiyah, sebuting wujud aja. Nah kemudian sifat kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat. Kenapa ini berdahulu dilajari? Ini 2, 3, 4, 5, 6. Ini kalau rentenannya sifat salbiyah ini memang 5 aja. Nah ini harus paham berdahulu. Jangan ini kada paham pada dasar ngaji nang 7 sifat ini nah. Makanya diandak berdahulu di atas wujud dulu. Hanyar salbiyah nih ini nah. Nang salbiyah. Hanyar ngaji nang 7 ma'ani ini nah. Hanyar ma'nawiyah. Ini kan apa bisa harus kayak ini? Karena ini pondasi dulu. Awal dulu kita harus tahu dulu. Supaya kadada menganggap kudrat Tuhan di mapa, iradat Tuhan di mapa, ini dulu modalnya ada kita paham. Allah kidam, wujud Allah tuh kidam kada bapamulaan, berarti nang dikuatkan kewujudan Tuhan ini nah, nang kada bapamulaan dikuatkan oleh kidam. Lalu kena kalau ini sudah paham kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuh binafsih, wahdaniyat. Nah, kadada lagi memikirkan nang kada-kada mengenai nang 7 sifat Tuhan ini. Kada mau andak lawan dirinya, karena sifat Tuhan tuh mukhalafah lil hawadis, mau li andak lawan diri seorang. Kada mau kalau karena inya mukhalafah lil hawadis. Allah tuh bersifat kada serupa dengan nang baru, kada serupa dengan makhluk, kada serupa dengan ciptaannya. Maka sifat Tuhan tuh kada mau baandak, kudrat Tuhan, iradat Tuhan kada mau baandak, ada guru ini kada mau, wadah buan pian kada mau jua. Tapi Tuhan menyatakan, tahu mengisahkan kuasaku jar Tuhan. Bukan ikam aja Tuhan aku kuasakan, ABCD semuaan makhlukku nina ku kawakan, itu tandanya aku kuasa nang mukhalafah lil hawadis. Maka ini harus paham dulu. Amun ini kada paham ini bisa nyanyuk kena berdasar ngaji sifat 7 ning ini kada lalu tapunta. Maka ini modal dulu paham-paham bujur dulu. Nangaran kidam tuh adanya wujudnya Tuhan, keberadaan Tuhan tuh kada bapamulaan. Amun ada kita nih kada bapamulaan, mau le akal kita nih nah ada nang mengaji melajarakan ilmu nang baku Tuhan, maka ada Tuhan kada bapamulaan. Inya nih asalnya kada ada, itu ada.
bungul bener aku mengaji lo dinya nenek. Kita nang bungul lain nang melajari ini sudahnya. Ba aku Tuhan menyatu lawan Tuhan ya Allah di mana mah anda kajian ini nah Tuhan tuh kada baka sudahan kada bapang hujung ini pacang mate gurunya aja ini aku aja ambil guruku mana guru pian mati sudah nah tetap gurunya aja sama aku Tuhan juga mati juga berarti ini guru ini apa anak muridnya Fir'aun anak muridnya Namrud nang mengaku diri sebagai Tuhan mati juga maka Tuhanku Allah maka Tuhanku Allah bersifat mukhalafah lil hawadis kada sama dengan ciptaannya jangankan lawan manusia lawan malaikat aja kada sama. Jadi ini nih harus paham bujur dulu nah paham bujur yang 5 ini nah hanyar menaik ke sini ke sifat ma'ani ini kajiannya sifat 20 aja tunggal bigian kita tuh nah mulai memaham tunggal bigian itu minta jual lawan Tuhan muka ada Tuhan juga mandakakan karena ilmu itu milik Allah kita tuh beretan bungo nah alim tuh hanya Allah makanya Allah bernama alimun ilmu sifat Allah nih sifat Allah ilmu nih alimun nih bang sebutan untuk Allah sifat Allah juga kitanya di mana aku nih di mana kalau nang sifat ilmu mengetahui ini Allah yang mengetahui pun Allah juga kita nih nang apa kita ini yang tidak tahu kada mengetahui kan lalawanan ilmu apa jahil ini nang penting lawan diri kita maandak di hati ini aku ini bungol jangan bapilagah aku ini pintar ini mah rampas sampun Tuhan durhaka ngarannya makanya kada mau makrifat lawan Tuhan rasa beilmu sebuting tak salah udah ini banyak banget tak salah di kita nah ada aja kok anu saya ikit ya ilmu saya ikit ilmu berarti beisi juga tatarang upih hujan beisi juga harus kadada tuh bang kita berbalikan dari ilmu ini kalau Allah ilmu kita jahil kalau Allah alimun kita jahilun Allah nang mengetahui kita nang kada mengetahui itu berarti kalau kita tahu Tuhan menampakkan sifat alimunnya lawan di kita nih nah aku jatuh hendak mengisahkan menceritakan sifat mengetahuinya aku makanya ikam tuh nah tapi Tuhan berfirman wa ma utitum minal ilmi illa qalila tidaklah kuberikan ilmu itu kecuali qalil aja sedikit aja tetap Tuhan memadahi itu seolah milik manusia seolah manusia diberi padahal yang pun Tuhan berataan nah ini kajian yang ini kita disuruh mun sudah makrifat karena lawan Tuhan nang ia alim karena lawan Tuhan nang bersifat ilmu kadada lagi seorang ini rasa berilmu nah jadi kita ulang-ulang nang ini nah kita ulang-ulang supaya kemantapan tauhid Allahu Rabbi dikit lagi nah mbah ini ampian udah Isya udah nuntung akan bab nah ya maka ujar sidin dari karena jadi sama basar tadi nah ilmu sama basar daripadanya ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq dilalah kalam tadilah maka dari karena keadaan ta'alluq kudrah iradah itu ta'alluq taksir tiada ta'alluq keduanya dengan segala nang wajib dan tiada ta'alluq keduanya dengan segala nang mustahil sekali lagi
Nah kudrah iradah itu kadada ta'alluqnya dengan nang wajib, kadada ta'alluq keduanya dengan nang mustahil, dan tiada lazim daripada tiada ta'alluq kudrat dengan keduanya. Lemah Tuhan. Karena apa? Karena bahwasanya keduanya bukan bahagian daripada kudrah, karena bahwasanya jikalau ta'alluq ia dengan keduanya niscaya lazimlah oleh fasad, nah rusak, karena lazim atasnya ta'alluq dengan membinasakan zat nang maha tinggi dan membinasakan ketuhanan daripada zat nang maha tinggi. Dan seumpama nang demikian itu, dengan ini diketahui orang akan jatuh perkataan setengah daripada ahlu bid'ah bahwasanya Allah kuasa bahwa mengambil akan anak, karena jikalau kada kuasa niscaya adalah ia lemah. Maka seolah-olah ini orang nang kayak ini bepandir nih. Nah ini orang nang ini nih, ini bid'ah diambilkan ini etikat daripada cerita nang kisah Sayyidina Idris, Nabi Allah Idris alaihissalam serta iblis laknatullah alaih dah ujar. Nah yaitu bahwasanya Sayyidina Idris menjahit akan pakaian sidin, padahal ia berkata ketika keluar jarumnya dan masuknya. Nah ketika sidin cocok menjahit nih, ujar sidin subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Ini kisah nih. Maka tiba-tiba datang kepadanya oleh iblis. Nah ini kena insyaallah kisah ini kita sambung di minggu depan. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, sehatkan batang tubuh kita, diberikan oleh Allah pulang kita kesempatan untuk dapat mengaji, belajar ilmu yang dipardukan oleh Allah untuk belajarnya, yaitu ilmu tauhid. Insyaallah ini kisah iblis adalah lalu dicocok oleh Nabi Idris biji matanya tegana. Nah kita ulang kena insyaallah masalah ta'alluq nih pulang lah. Nah wallahu alam bisawab. Alhamdulillah ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ya Allah, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat kami ya Allah, jiran kami ya Allah, tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta Ya